temps, on parle de Ivor. So many books. Waouh. We should be careful. This place could be booby-trapped. Let's just start looking for the enchanting book. C'est sûrement le livre qui doit être au centre de la pièce. Avec plein de trucs dessus, non? Enfin, ça me semble logique, tu vois, que... Parce qu'Ivor, il aime bien mettre des trucs un petit peu au milieu. Crafting for Noobs, revised. A collector's guide to precious gems. Nope. None of these are enchanting books. Peut-être là-dedans, How to alors. train your slime. The various uses of mushroom stew. Potionology, volume 24. Quand il a dit entraîner sa vase, c'est pas ce qu'il voulait dire, il parlait du monstre, le slime, le monstre. Mais bon, slime, en fait, en anglais, c'est la boue, quoi. Donc c'est pour ça qu'il y a une mauvaise traduction. Olivia, Et any Google luck? Trad, tout ça. Not really. Ivor has too many books, and there's too few of us looking. How did we end up all split up like this? Sûrement à I cause de mes feel choix. like we're spreading ourselves too thin. I miss how things used to be. That first night we all spent together. Look, we might be spread thin, but we're all still a team. Ah oui, That's how parce qu'on aurait pu teams garder work. Petra et Hey. Lucas. You almost said teamwork. See, we're still funny. We can still get things done. I guess being split up just means we can be in more places at once, right? C'est ça. Kinda like the Witherstorm. Let's just forget that metaphor. Donc ce qui fait que du coup, je pense que dans cette partie, on aurait pu avoir Axel, Elegard, Petra, Lucas, tout ça en même temps avec nous. Et moi, j'ai décidé de tous les séparer. Je sais pas si c'est la meilleure chose à faire. How I learned to stop On va worrying peut-être and découvrir love que Lucas est money. mort et qu'Axel The a plus de pieds. unabridged Enfin, je sais pas. Redstone Encyclopedia. Tout est basé sur les choix, Zombies donc... and Pigs an intimate memoir. Ouh, zombie. I think I'm in the wrong part of the house. Je crois qu'il parlait des zombie pigs. Find anything yet? Huh, in this mess? It's as though Ivor learned nothing from my lectures on organizational methodology. If only he hadn't gotten lost in that confounded swamp. He could just tell us where the book is. Coming here was his idea. He should be here for it. He was just doing what I asked. It wasn't his fault we got separated, not really. Is that supposed to make me feel better? Non, mais tu te calmes un peu, There's s'il te plaît. neither rhyme nor reason to how these books are stored. Finding anything here is impossible. Tedious, maybe. Impossible? Never. No way. Fine, I will continue this monotonous search. But I reserve my right to grumble about it. T'as raison. It's a deal. Vite à vie, mon pote. Vite à vie. Tous avec toi. Tu vois, regarde. Tu as le cochon devant le feu. Ça sent le bacon. Mais ça sent vraiment le bacon. Hey, Ruben, saute devant le feu, tu vas te brûler le cul. Ruben, what are you doing? Yeah, well, you're gonna get yourself cooked. C'est ce qu'il a dit. I told you before, stay away from lava. Oh, Ruben. Il y a un trou là. Je vais regarder dans le trou après. Oh, je peux regarder l'établi. Makes sense that Ivor would have a crafting table. Tout le monde a ça. Qu'est-ce que tu racontes? Wood planks, those will be useful. Moi, je voudrais réparer mon épée en fait. Alors, Gab. This Ivor character. I'm recalling that he knew something about potions. Could one of these stop the wither monsters? I'm remembering correctly, am I not? What do you remember? I seem to recall that Ivor was better with potions than people. And he... Keep going. Nothing else is coming. Besides the whole Ivor being a jerk thing. C'est déjà pas mal. Potion of blindness, potion of dullness, potion of nausea. None of these will help me. C'est des horribles Jesse. potions. Am I going to be all right? Mais bien sûr. Or is this just who I am now? Of course you'll be okay. You're Gabriel the warrior. Thank you, Jesse. Your confidence in me is stronger than any potion. Exactement. Except perhaps a potion of confidence. I wonder if he has one of those. J'en boirai une moi-même, tu vois. Regarde la musique qui s'est lancée, tiens. Marrant. On va regarder dans ce trou là.
Et... Hey, Olivia, I think there's some redstone over here. Looks like a circuit. We probably just need a lever to power it. Too bad I don't have one. Yeah. No lever, no functioning circuit. Bah, faut en faire un, c'est tout. Vous êtes dans Minecraft ou pas, les amis, là, franchement? Sérieusement. J'ai l'impression qu'ils perdent la logique à chaque fois qu'ils jouent, tu vois. First, I'll need some sticks. C'est bon, c'est bon. Alors, hop, hop, zop. Ok. Okay, got the sticks. Est-ce que j'ai de la cobble? Ouais, j'ai encore de la cobble. Donc en fait, c'est... Oh, comment on fait encore un levier? Un bâton. Et... Ok, c'est bon, je m'en souvenais. There we go. Good old-fashioned lever. Un levier à l'ancienne. C'est le mec qui essaie de se souvenir en fait des recettes. Pour prouver au monde qu'il sait jouer à Minecraft. À un moment donné, hein? Pas déconner. J'ai une série sur Minecraft au passage si vous le savez pas. 7 épisodes sur Feed the Beast. C'est marrant avec AF Base. Utilisez le levier. Let's see what this sucker does. Terrible! J'adore les passages secrets. C'est tellement classe. A secret passageway. Comme d'hab. Why would you build a secret passage in a house that nobody ever visits? More like, why wouldn't you? Secret passageways are cool. Good point. Voilà. C'est... Là, tu joues sur un serveur tout seul, tu te fais un passage secret même s'il n'y a personne dessus, tu vois. Oh oh, booby trap. What the? Are you guys okay? We're fine, but the lever isn't working anymore. Fuck. Stay there. We'll head down and see what we can find. Passe le temps de se faire séparer de tout le monde. En même temps, lui... il marche sur le fil et tout. N'importe quoi. Whoa. What is all this? Ha! Incredible! He's gathered them all in one place. De quoi? Gathered what exactly? The treasures of the Order of the Stone. C'est lui qui a tous les trésors? The stories I could tell about these dusty old things. C'est quoi ça, un œuf? I don't see any enchanting books, though. Maybe through there? Locked, of course. There must be some way to open it. Pourquoi pas se faire une pioche et peut-être commencer à creuser les murs autour de vous? Je vais clairement pas prendre ces trucs-là. C'est piégé, il me semble. Il y a... ça ressemble à des plaques de pression. Of the Order of the Stone. Did he steal them? No. We let him keep them when we split up. You let him keep your treasures? Frankly, Jesse, it's a long story. Ok, d'accord. On a beaucoup de temps pourtant, hein, mais bon. D'accord, très bien. Donc en fait, là, j'ai pu voir en fait à peu près tout ce qu'il y avait ici. Je vais peut-être juste récupérer l'antenne aquatique, ça sert à rien. Je vais juste récupérer l'œuf de dragon et déclencher probablement le piège qui se trouve dans cette salle, puisqu'ils sont toutes placées sur des plaques de pression. Soren, is this the actual Ender Dragon egg? Alas, yes. The only thing that remains of our final adventure together. Jesse, what are you doing? Taking this really cool, rare item. We might need it to unlock that door. Very well. Just be careful with it. Voilà. See? Ah, mais attends. Peut-être qu'il faut tous les récupérer, en fait. Am I crazy, or is this a sea lantern? Ah, the very same one the Order built all those years ago. We were so green back then. It looks just as bright as on the day we crafted it. A sea lantern, huh? Ça va déclencher quelque chose, je sais pas quoi, mais bon. Bon, il faut These tout les gas prendre. tears, they're super hard to get. You don't know the half of it. It was our first official mission as the Order of the Stone. We fought those ghasts for hours, and these tears were our reward. Wow. Just gotta borrow this. Et le dernier truc, en fait, c'est... le shard, là.
Le prismarin, je sais pas ce que c'est. These are prismarine crystals. You can only get these underwater, right? Precisely. We nearly ran out of oxygen getting these. Eligard had to use a spare bucket just to grab a few extra breaths. We used most of these to craft a sea lantern. This is all that remained. Prismarine is such a cool word. Prismarine. On peut utiliser un seau pour respirer sous l'eau? Ah, je savais pas ça, c'est cool. So where'd this packed ice come from? We brought it back from the Ice Plains Spikes biome. It was colder there than anywhere we'd ever been, but Magnus slipped so many times our laughter kept us warm. After that, we knew we were ready to face the Ender Dragon. Ooh, cold and slippery. D'accord, ça ouvre une porte. C'est pas la porte que je m'attendais. Ah, punaise. Why is Ivor hiding a hopper in his basement? Je crois qu'il y a un ordre particulier pour mettre les objets Any qu'on vient de idea how this récupérer. hopper thing's supposed to work? I have no clue. Ivor can be very confounding when he wants to be. Je pense en fait qu'il y a une histoire en fait par rapport à ce qu'ils ont raconté. Je sais que l'éclat de prismarin a permis de fabriquer la lanterne, mais que la glace c'était juste avant l'Under Dragon. Ce qui fait l'Under Dragon, c'est de toute façon l'Under Dragon, ce sera le dernier. Et la glace c'est quoi? Soren said they got this ice just before fighting. Ah, the c'est la Ender glace en fait, juste avant le 4, d'accord. Le prismarin ici, et la lanterne, voilà. Imbécile. Yes! You solved it. But how in the world did you know what order to put them in? There were 120 possible combinations. Everything I needed was in your stories. Nice work, Jesse. You know, I often give Ivor a hard time, but for all his complaining, his time with the Order clearly meant a great deal to him. Yeah, I guess so. Anyway, let's go get that enchanting book. C'est dommage en fait qu'il a pas été reconnu par les histoires du coup. Que c'est pour ça qu'il est devenu méchant. By the stars, the Ender Dragon, with replica Ender crystals and all. Wow, I always wondered what it looked like. No way out. J'ai pas compris. C'est quoi? Looks like a banner about TNT. C'est pour Magnus. On parlait à Soren avant. Soren, what's this thing supposed to be? It appears to be an homage to our battle with the Ender Dragon. Despite his anger, Ivor never stopped being fond of us. He was a big part of our team, after all. This is the same Ender Dragon you and the Order of the Stone defeated, right? No, Jesse. It's just a model. Right, that's my point. If you tell me about the battle, it could help me solve the puzzle. If only you'd been there. Ouais, ça. It was a fight for the ages. On pourra le voir ou pas? We'd spent weeks preparing for Ah, our cool. greatest battle ever. Wouh! C'est classe. But even so, the Ender Dragon was stronger than even I had imagined. I realized that it was drawing strength from the Ender crystals, and that the crystals had to be destroyed. I hit the first with a perfectly placed arrow. The second I destroyed by launching myself on the shockwave of Magnus's TNT. Using only my strength and my wiles, I steered the foul beast toward the third crystal. I flew the dragon directly toward the final crystal. Only then did Gabriel deliver his famous final blow. What the fuck? Je suis We became heroes, and sûr eventually, que c'est pas comme ça que ça s'est passé. Genre, il a juste touché le dragon de the poing de son greatest the épée. world has ever known. It was absolutely amazing. They didn't call us the Order of the Stone for nothing. Je suis sûr que tu ramènes quelqu'un d'autre. That story will help me solve this puzzle. Ouais. So Soren rode the dragon, huh? Non, c'était pas vrai ça.
Je pense qu'on verra la vraie histoire un jour. Mais... je vais pas parler à Ruben. Mais j'ai une petite idée en fait sur la marche à suivre. Ruben, do you know what to do here? Non, il s'en fout et je crois qu'il veut retourner dans well, it was worth dans a son shot. camp dans son champ de cochon, tu sais, et vivre sa vie. Le premier truc, c'est que pour détruire le dragon, ce qu'il a fait, c'est qu'il a tiré une flèche sur le premier cristal. Interesting. Ensuite, il dit qu'il a chevauché le truc. Il est monté sur le dragon grâce à une onde de choc, c'est-à-dire grâce à Magnus qui a lancé une bombe sur lui. N'écoutant que son courage, il n'a fait qu'avancer vers... Oh, ça rame un peu là. Il a fait qu'avancer vers... la fille. Qui a utilisé des outils bizarres. Voilà. Et enfin, Gabriel a porté le coup fatal. C'était simple. En fait, j'espère que c'est ça, parce que tout à l'heure aussi, j'ai dit que c'était simple et j'avais pas réussi. Aha! Ah, merde. There's another door? Putain, mais sérieusement? Ah, bordel, le dragon, il est là, quoi. Mais sérieux. Hey, Ruben, give me a boost, will ya? Merci, Ruben. Merci beaucoup, Ruben, c'est sympa. Ok, d'accord, j'ai réussi à grimper. Wouh, ça a pris très longtemps pour réussir à grimper ici, parce que j'ai tourné en rond longtemps, je savais pas comment faire. Et là, c'est bon. Mais j'avais même pas vu que c'était un dragon, en fait. Maintenant, je vois avec la tête. Là, c'est la tête avec l'œil. Punaise, c'est très mal fait. Aha! Bravo! You did it! There's the book. Sauf que j'ai pas d'épée pour enchanter. Il y a peut-être l'épée d'or de Soren. Wait, Oh. aren't those the ender crystals? Like the real ones? No, it can't be. Not here. Soren, why are the ender crystals in the far Uh-oh. lands? He kept them. The fool actually kept them. He looked me in the eye and swore he was going to dispose of them. Soren, what is all this? What in the world is going on here? Jesse, this isn't what it looks like. Our story, the story. It's mostly true. I swear it. Whatever you're thinking, I promise I can explain. Soren, I want the truth and I Ils ont want menti, it ils ont now. jamais tué le dragon, je suis sûr. Can't. We swore never to speak of it. I don't care. I'm afraid I haven't been honest with you, Jesse. We did defeat the Ender Dragon, but it wasn't exactly like I said. How not exactly? We got rid of it, but we didn't kill it, per se. In fact, C'est-à-dire? we didn't even fight it. You're not making much sense here, Soren. There's a reason for that. And that reason is... We used that damned command block. You used the command block to defeat the Ender Dragon? I'm afraid so. Understand, when I found that blasted block, we were nobodies. But with its help, we became stronger, faster. We could do so much more. The others had no idea what I was doing. Yet the more I used it, the more we came to depend on it. I knew it was only so long before someone would find out. Damn! So, I concocted a plan. I would use the command block to blink the Ender Dragon out of existence. Securing our status as legends forever. We told the world we defeated a dragon. Why would you do that? You lied, even to your closest friends. All I can say is, I was a fool. So you finally admit it. Soren, how could you? Ivor. How long have you guys been standing there?
long enough that they heard the whole thing. So we're liars. All of us. You didn't think you could keep it secret forever, did you, Soren? The truth hurts, doesn't it? But Ivor, why? Why? Why did you do this? I just wanted to hear Soren confess to his lies. En même temps, c'est vrai. Hein. Je m'attendais pas à ça par contre. Soren Moi, je pensais pas gave you qu'ils allaient devenir. Ellegaard. They agreed to keep De la part it d'Ivor, oui, mais de la part des autres, non. How conniving of us. And you agreed to stay quiet too, in exchange for all of our treasures. Ah, ça explique tout. I've technically never told anybody. Jesse discovered the truth on his own. Ouais. So this whole thing, the wither you unleashed, it's all been to teach the Order a lesson? To teach the world a lesson. To show you who the Order really are. Liars, cowards. And now, they know. And how is that any better? You reveal their lies at the expense of the world itself? Look, my wither plan obviously backfired. You Sans blague. think? La deuxième chose. We'd end up with 3 of those things tearing the world apart. For a moment, I nearly forgot. Which brings us back to why we're here. We need to destroy that command block. Like now. Jesse's right. Destroying the command block is all that matters anymore. How ironic that the best thing the command block gave us was the very means to destroy it. Spare us the poetry. It's not your strong suit. I've had this book for years. So the enchanting book, what do we do with it? You craft a weapon, then put it on an anvil. Follow me. I'll show you. Ivor, I'm sorry. About everything. Yes, well, it doesn't matter now. Damn. Grab some ingredients and craft a weapon. I'll show you how to enchant it. Waouh, toutes les armures. Sweet. Et on peut fabriquer ce qu'on See veut? what Ivor's got in here. On peut fabriquer ce qu'on veut ou pas? Let's see, there's a bunch of Est-ce que je peux faire une canne à crafting pêche stuff and- enchantée, tu sais? Diamond score! Alors. So I can craft whatever I want, huh? Anything at all. J'ai une idée à la con. Quelle recette il me donne? La hache? Guess I could craft another sword, a pickaxe, oldie but goodie, a shovel, a hoe. Ah putain, si j'arrête, je fais le... Ah, je sais pas avec ce que je vais faire. Je pense que je vais faire la pioche. Parce que c'est un bloc de pierre, les amis. Et c'est plutôt logique, si vous voulez mon avis, de faire un... d'utiliser une pioche. Cependant, j'aimerais tellement faire la houe enchantée, ce serait tellement logique, tu sais. Oh putain, je le fais pas. Mais comment tu veux casser quelque chose avec une houe? Ah, je sais pas. Voilà. Qu'est-ce que c'est pour construire pioche en diamant? Ouais, baby. Let's go. Awesome! I've never owned a diamond weapon! Just wait till you enchant it. Mais c'est pas une arme, c'est juste pour détruire le wizard. C'est pour éviter d'avoir une arme trop puissante. Wow. Behold, my enchanted diamond pickaxe! Wouh! Elle est classe! That should do the job nicely. But if you're fighting those wither monsters head on, you'll want better armor too. Elle j'ai le choix? enchanted these for the Order. They're about as strong as it comes. D'accord. Even able to withstand TNT. Damn! Any preference? Je sais pas. Je vais prendre une nouvelle armure, je vais garder I have l'armure de 8 different Magnus. sets to choose from. And believe me, they're all excellent. Holy fuck. You won't go wrong whatever you choose. Oh fuck. Oh fuck, j'aime pas le vert. Mais je veux une nouvelle armure. Ah! Alright, let me take a look at them. Putain, je vais prendre celle-là alors. Alright, this is the set. Yes, a fine choice. Now go ahead and put it on. Fuck. Damn. Je voulais garder celle de Magnus au final, mais...
sais pas. How do I look? Ready for action. You can take some for your friends as well. Sounds good to me. Wow, cool armor, Jesse. Thanks. And there's plenty to go around. Now let's get back to Soren's fortress and see how the Witherstorms are doing. J'aurais peut-être dû against garder the celle de Endermen. Magnus en fait. Si on te donnait le choix, c'est qu'il y avait un truc. Mais elle était verte, elle était pas belle. Et le seul moyen, j'aurais choisi celle de Legard à la base, mais j'ai choisi celle de Magnus uniquement à cause de la dynamite. À cause de la bombe. Wouh! Ah bah ça en fait beaucoup, hein. Oh, my poor fortress. I see Endermen, so this means the plan's working, right? Pas vraiment, non. Shouldn't the Endermen have dismantled those things by now? Or am I just confused? It's not just you. Something's wrong. Jesse, over here. Axel! You guys made it. Nice freaking armor, by the way. Hey. Makes you all a lot easier to look at. Good to see you too, Axel. Do you still have the amulet? Safe and sound. That's not the problem. Then what is? The Endermen, they're not angry enough. I mean, some of them are, but a lot of them are just standing around moving blocks. You D'accord. know, being Endermen. Ah, Black. They've kept the main Witherstorm busy, but one of the smaller ones started attacking us. And Eligard ran off to fight that thing, all by herself. Et tu viens aussi Fighting a calmement. Witherstorm? Alone? Yep, kept saying something about paying for the mistakes of the past, whatever that means. If a fellow member of the Order of the Order of the Stone? is out there fighting, then I belong out there too. T'as pas Gabriel, d'épée. no, I told you you're not who you think you are. My name is Gabriel the Warrior. Hey! T'as pas d'épée, And mec. he's running the wrong way. Oh, for goodness sake. I'm not letting that idiot get himself killed. Gabriel! Come back here! Without the command block, none of them stands a chance. Say what now? Why do they need the command block? I'll explain later. Fine. Hey, you guys didn't check on Petra, did you? No, we came straight here. Pourquoi? All alone in that cave? I hope she's all right. Oh putain. She will be as long as we destroy the command block. So what's the plan? Elle est devenue en mode Gollum et tout là-haut. I mean, I know we gotta go in there, but... We need to find a way for me to use this. Whoa. That is, without question, the coolest thing I have ever seen. Oh, and I brought you some armor, Axel. Here. Nice! I was feeling a little left out. C'est quoi comme armure ça? C'est quoi? C'est juste un bocal? Guys, let's go kick some command block butt. I got a butt to kick. Yeah, babe. Let me kick your butt. Let me kick your butt. All right, let's go. Let's kick it. Let's kick it. Ils ont pas intérêt de terminer l'épisode ici, hein. Sinon, je suis en colère. Woo! Witherstorm! I am back. Does anyone see the command block? Au milieu. We need to get more Endermen focused on the Witherstorm! How do you make Enderman focus? I can't even make myself focus. we shouldn't be here. None of this is going according to plan. Soren, what are you doing? I've really enjoyed meeting you all, but Damn! Soren! Did Soren just run away? Soren, come back here! Dude, what a chicken! So much for the mighty Order of the Stone. Bah c'est ça. Doesn't matter. We have work to do. On est plus puissant qu'eux en fait. We need to get those Endermen to attack it. Wow. The tractor beam! Jesse, that's it! Make them chase you into the tractor beam. Ok, c'est un plan qui me semble tellement magique. Hey, Enderman! Look at me in the eyes, get it, say it right now. I'll be so confused.
How do you Donne-moi like ça. that, you purple-eyed freak? Underman, pas content. Oh damn. Holy fuck. Allez, on gère. Yes, they're falling for it. Comment ça, salaud? Axel, are those snowballs? Yeah, I found him near the cave. Here. Ok. On va en balancer sur Right, le let's bonhomme de see how neige. you like this. Tic, tic. Je clique et ça marche pas. Uh-oh. Damn. Je kiffe. Pas mal. Shoot. Non, je savais dire merde. Ça veut pas dire tirer. Bah, selon le contexte, si, ça veut dire tirer, mais là, ça veut pas dire tirer. Ruben, can you give me a little help? Oh, t'es... Pauvre petit Ruben. Nice one, Ruben. Ça a dû lui faire mal, en plus. Hop. Glissade. Yay. En fait, son but, c'est juste de courir à travers les Underman jusqu'à qu'ils se fassent tous téléporter. Jesse, look! It's working! That hole's big enough to get inside of. Now we just need to find you a way up. Or build you a way up. That's it. Everyone, empty your pockets. Let's see. Alors moi, j'ai plein de trucs. Got redstone and cobblestone from Ivor's armory. I have some TNT from Boomtown. I've got pistons, repeaters, some wool, some leftover slime. Oh, and I still have that minecart. That's gotta be enough to make something, right? Qu'est-ce qu'il foutait avec I une mean, minecart dans la poche? if we use the TNT on, say, The minecart? or those pistons, And we do have all that cobblestone. maybe we could build a ramp? Or even go straight up vertically. Guys, check it out. Use the pistons, the redstone, and the TNT to build a TNT launcher. I'm on, and you guys blast me all the way into the Witherstorm. Heck yeah! I love that idea. So what are we waiting for? Let's hurry up and... Oh, look out! Non! Ah! Axel, no! Axel! Attrape! Whoa! Oh damn! Ruben! Aide-nous, Ruben! Ah! I can't hold on. I got you! Lucas! Lucas! You're here! Ocelots! Distract that Witherstorm! Hey, you! Get a load of this! Ah, ils ont des feux d'artifice! Damn! Lucas, thank you. C'était une bonne idée de le laisser partir. Now let's hurry up and build this thing. Woo! Let's go! Les gars, ils se battent à coups de feu d'artifice, tu sais. I'm almost out! You guys done yet? Need a few more seconds. On a un putain... Non, ne me dis pas qu'il y a un bug. Ok, d'accord, j'ai eu peur, j'ai cru qu'il y avait un bug graphique. Okay, Et je voulais pas voir l'explosion ou un truc du genre. Oh yeah! Climb on! And Jesse, I know you can do this. Et moi je We sais all que je do. peux le faire. Thanks, guys. Let's do it! Go demolish that command block. Très bien, pas de problème. Ruben, this is no place for a... Big! Ah! Il y a des petits cochons et tout! Il y a des petits Ruben, poulets! you shouldn't have surprised me like that. On the other hand, I'm kind of glad not to be alone right here. Ouais, sinon tu parlerais tout seul. Stay close, okay? Il y a des gens figés dans... Regarde, ils sont blancs, enfermés dans les blocs. C'est un peu creepy en fait. Damn! C'est très flippant. Oh, génial! Génial! La gravité passe son temps à changer. Ruben, wait up! Bah, Ruben, il a eu peur. Ruben, attends-moi! Oh, fuck! Oh, damn!
Le command block, il est juste là. Whoa. There it is. En fait, c'est un truc alien, je suis sûr. Ça vient de l'espace et tout. We meet again, command block. On va le détruire là. Ça fait un petit bruit à la Now Mass it's Effect time to derrière. destroy you. Et down! Oh! C'est des putains de tentacules! What the? Holy fuck! Attention! Tu vas te faire défoncer la gueule! Allez, on y croit, Jess! Ruben, I think we made it angry. Un tout petit peu, un petit chouïa, tu vois. Wouh! Oh, damn! Oh, great. Il faut grimper, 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 Whatever grimper. happens, we have to destroy that command block. You understand? Vas-y, il est en mode vénère, le petit cochon. Hein. Putain! Wow. La pioche, quoi! Didn't I always carry an enchanted weapon? Parce que t'étais I'm pauvre. coming, Ruben. Putain, ça les destroy direct. Everything it can to protect the command block, which means I have to do everything I can to destroy it. C'est ça. Awesome weapon, don't fail me now. Nope, ça n'arrivera pas. Ah! Oh! Ah! QTE la con! Allez! Allez, encore une fois! Lève-toi! Punaise! Et Ruben, il est où? Holy moly! This thing won't die. Non, mais il est bien détruit, tu All vois. right, new plan. Climb up there and use one of those tentacles to swing toward the command block. Ouais, bien sûr, c'est une excellente idée. Stay here, Ruben. I mean it this time. Enfin, sauf si une tentacule vient t'attraper, donc du coup, tu peux pas rester ici, tu vois ce que je veux dire? Hop. Allez, on y croit. Oh non. Putain, ça fait tomber quoi. Ah, il y a un rayon tracteur. Where did that come from? Gauche. Damn, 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 damn. Ruben, I thought I told you to stay put. Ruben, non. Non. Ruben va se rattraper. Oh. Ok, d'accord. I know exactly how to get up there. The tractor beam. Tu vas te laisser attraper par le Hey, rayon. you! Hey, motherfucker. Just watch my back. If anything goes wrong, I'm counting on you. Ruben va attraper la pioche avec sa bouche, avec sa gueule. Et il va détruire le command block. C'est lui le véritable héros de l'histoire, tu vois. Oh, c'était classe ça. Why did I have to look down? C'est des putains de classe quand même. Avec une haie en fait, avec une fourche. Oh! No way! No, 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 no! Allez Ruben! Ruben, I need your help! Remember how we used to play fetch? Rapporte! That's it, that's it! Allez Come on, Ruben, Ruben! I believe in you! Moi aussi! Oh putain, avant que tu te fasses bouffer! Putain, le cochon, il fait des Jump, I'll trucs! catch you! Il est arrivé plus haut que moi, quoi! You did it! I knew I could count on you! Time to put an end to this thing once and for all. Non! Hold on, buddy! OMG, non! Ruben! Non! Ah! Putain, non, pas le cochon! Ah, c'est bon, tombe au même endroit.
Il y a de l'eau. Oh oh. There you are. Jesse, are you all right? Oui, Ruben. We thought you were... I mean, I didn't think you'd made it. Reuben! Where's Reuben? I thought he was with you. You did it, Jesse! You actually did it! Hey, do you guys hear something? Oh no! Reuben! Oh no! Oh no. Reuben. You're a hero. You know that? You just helped save the world. Come on, Reuben, say something. Reuben, don't do this to me. I need you, boy. Oh non! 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 Ah! Non! Jesse, I am so sorry. Oh non! Oh non, putain, non! Non, il est devenu du bacon! Non! Comment tu veux que j'en bouffe encore après ça? Ruben! Et ils ont osé tuer le meilleur personnage du jeu! Oh non! Non, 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 non. C'est nul. Oh, c'est trop nul. Putain, c'est ultra nul, quoi. Est-ce qu'il pouvait survivre? Oh, dis pas que c'est ma faute qu'il soit mort. People used to look at me like that once, Jesse. Having my memory restored has been both a blessing and a curse. Perhaps they deserve to know the truth about the Order. All those lies we told them. Maybe I should finally come clean. Don't tell them, Gabriel. Just let them have their legend. We all owe a great debt to Jesse and his friends. But I owe a debt to you people as well. Which is why there is something I want to tell you about the Order. We may have defeated the Ender Dragon, but that is nothing compared to what these heroes did. They took down a Witherstorm. They are a new generation of heroes. Thank you, everyone. I know you think I'm up here because I saved the world or something, but the truth is, I didn't do it alone. Far from it.
see, I also had my pig, Reuben. He may have seemed just like any old pig, but he was my best friend, my most loyal companion. I'll really miss the little guy. We all will. Anyway, it's crazy to think my friends and I started out in a treehouse, and now we've been to some of the weirdest places in the world. I mean, come on, we went to the end. We even made friends with some Endermen, which is kind of a long story. But when all was said and done, you know what really mattered? Sticking together, being a team. Because even when we were tired or hungry or just plain cranky, we only won because we worked together. For the team! Jesse, this Nether Star is all that remained when the Witherstorm was destroyed. Would you please do the honors? Oh man, this is gonna be so cool. My friends, I am now pleased to introduce to you. Quel nom la con il va donner encore là? The new Ah ok, Order quand of j'ai eu the peur Stone. qu'il donnait le vrai nom qu'on avait donné au départ. And so it was that a new Order of the Stone was born. One whose adventures were only just beginning. For though the world had been saved and the command block destroyed, there are many more worlds than just this one. D'accord, il reste encore un épisode. Mais je pensais que la finalité de l'histoire c'était avec la Witherstorm, mais apparemment il va peut-être encore des choses à sa manche. Vu qu'il a dit qu'il s'en souviendra. Alors, rafraîchir pour télécharger les derniers choix. Problème de communication avec le serveur Telltale. No! Fuck. Sérieux, du coup je peux pas voir les choix des autres? Ah mais je voulais tellement voir en fait ce que j'avais fait de bien et ce que j'avais fait de mal. Saloperie de serveur à la con. J'ai même plus internet en fait. J'en sais rien en fait tout simplement. Quoi qu'il en soit les amis, j'espère que vous avez apprécié cet épisode, même s'il se termine sur une note assez triste quand même. La mort de Ruben fut quand même un choc pour moi. Je pensais que, étant donné que c'est un jeu comme Minecraft, il n'y aurait pas de personnage important qui mourait. Magnus, c'en était pas vraiment un. Mais là, Ruben, c'est quand même un personnage très important du jeu. Je sais pas, est-ce que c'est ma faute ou pas? Ça, il faut le dire dans les commentaires. Dites-le-moi dans les commentaires en fait si vous avez vu un autre let's play éventuellement pour voir si on peut sauver Ruben. Du coup, j'irai voir aussi. Non, je suis trop triste, quoi. C'est trop triste. Je considère ça comme vraiment une fin. C'est bizarre. Il y a encore un épisode, mais je vois pas vraiment ce qu'il peut en raconter de plus. On verra bien. De toute façon, l'épisode sort sûrement l'année prochaine. Et vous, je vous retrouverai donc dans un prochain épisode. À bientôt, les amis.